Los beneficios del sonido del fuego para celebrar el Año Nuevo. Escuchar el sonido del fuego crea un ambiente acogedor y festivo para todos. Las llamas danzantes fomentan la reflexión sobre el año que pasó y el nuevo comienzo. Este sonido relajante ayuda a reducir el estrés, y promueve la paz interior en tus celebraciones. Incorpora estos sonidos en tu celebración para una experiencia más tranquila y significativa. Suscríbete para más consejos de celebración.